nächst musse mer eist Geméis a blanchéieren. Blanchéieren, dat heescht, mir hu kachet Waasser, wat gesalzt ass. Do kache mer eist Geméis esou wäit vir, datt et nach al dente ass, fir datt mer, wa mer et dono an der Pan schwenken, datt nach e liichte Bëss drop ass, trotzdeem et net esou laang muss an der Pan bleiwen, fir et komplett ze kachen. Dat heescht, fir d'éischt an d'kachend Waasser, wat gesalzt ass, an dono a kal Waasser ofgeschreckt. Also, mir mussen dofir eis Muerten, eise Staangenzellerie an eisen Navet, déi wäerte mer elo blanchéieren. Lo si mer souwäit datt mer alles mussen ubroden a mir fänken direkt un mat eise Poretten. Wichteg ass datt mer alles eenzel ubroden. Dofir brauche mer elo normalen Ueleg, e bësse Botter an da wéi gesot eis Poretten dee Wee schéin an d'Pan geluecht, eenzel. Dann hu mer nach Plaz fir eis Gromperen. Sou, da maache mer Ueleg a Botter dran. Da kommen eis Schallotten dran. Dat janzt. Just kuerz zwee, dräi mol schwenke mam Botter a mam Ueleg. Dann och schonn direkt eist Geméis derbäi ginn, wat blanchéiert ass. Salzen. E bësse Peffer. Dann gi mer eis Gromperen an eis Poretten derbäi. Da maache mer eise Péitersilich derbäi. A fäerdeg ass eist Geméis.